lak puti baido mate ilitum han asam sorkar atum self help group tin mate self help group long members ke do anatum habang phit tin aphan sitame inunu dalong suri kep kep piponji po alam chak do mate alam chak ateng pen ilitum aphong mate batai lo self help group long members tum ke do an sitame self help group tin long sitame abang phit tin atum sitame labangso suri kep ka chepalong dunji mate labangso atangka ali ke chu endunji labangso abar sai ke chu endunji pojok abatai aphong ela sonangji pu xerox ka chikuri dun ela sona form fill up nangji ela sona document submit nangji ela sonangji pu sonsuri asai ke do sitame che utekang sim lapuson abatai aphong sitame xerox kuri pa documents pi dun po tangka be de sitame churam chorong pen sitame la pen thengpia rong ta inangji pu thengpia rong ke eta abatai aphong lo lab so teng pen claim lo pulu tangte la bang so suri kep bang so tangka suri kep long dun pu sitame non abang ke non apor nang ke le hot bang ke ilitum phan koson lo anutin aphan ki pitong ki piun e lo ne mate koson ni ke chengmen ke la bang so lam paklar dak de than dak de ilitum chini kaduka beta kalima kalang don marli tum di karbiang long aro ilitum karbia khaitum ke kiduk kelak arat sike ong keplang aphan te kiduk kelak aphai sinang ong mate aphai sinang bat lasi labang so self help group along kidu an abang phitum hamate members tum phan an lapuson abar sai ki piponji suri tangka suri kep ke piponji pe bangke ahok hak pipon pulu tangte kimi pik alam lo kalima kalang don marli tum di madul abang phile long dun sitame mi ong chot lo long dun lo pulu tangte ison soni abar sai bang ipo chuklem chodam ilong po the ili kiduk det aratom hanke lapuson tangka piji pojok pen along meeting sitame phapon po meeting sitame dun po sonsuri asai do sitame chi otikang se dun po lapen aphong sitame non lapuson a documents nang juma nang ji nang sami nang ji pupo tangka ave choram chorong konani pen sitame choram pon po haladak xerox sikuri po thondun po sami dun po juma dun po lapuson si ningkan sita social bon labang so asai ki claim lapuson long ji pojok lapen non final bangke lapuson si alam ke pangdak sorkar to kaddu ka be phan ke PSA pu theke nona bang lapuson salam ke paklang thu ala bang phia bang asomar jong si bang hini pen ake ong dolo bang ge thong bang pli bang phol tum phalo pulo tangke labang so atangka pipe asomar inuwet mate bang hiniwet atum han si piji pu lapen ahem ke plang cholong junlong atum han ta pipon pe lapen voreng abar sai ki do abang phi bang voreng abar sai ki do abang phi phana son ta pipon pe pu to voreng abar sai ki do atum han ki pipon pe pu bang to chok lapen ahem cholong junlong atum han ahem plang tum han ke pipon pe pu labang ta chok sitame ilitum karbe anglong ar lo ki do ilitum arat ke kiduk kilak sike ong pixel her group a members tin sitame ilitum kiduk ahem ten a family pen atum sike ong lasi asomar ke ong numhan pipon pe pu athe mama siganing jelo asomar ke ong atum ke production asai ki claim chu claim tek thelu asopa phi tek thelu asopa bang tek thelu labangso suri ke batang ka pide seta chodet po pusi pu thangda claim itek thelu asomar ke che bai ansi dukhangjang po pu chini nangji ilitum aphanta nang alang tumjong si lapan aprang pen ta thanang ji asomar ke ong dam hanai pipe lapela son pulote alang litum ana ki duk pen ke pulote batai aphong xerox sikuri dun sonsuri asai chi bikang si labang so sai kapachok dun ji las kapachun nun ji long dun ji mini pu aning akha mate aning kapathe bangwa bedet nang ji aprang mana than dak nang ji to aprang man than thidelu sitame kopia pola asomar ke ong pipon pe puke asomar ke ong atum han pipon pe asomar ke ong idama theta kiduk ajok se asomar ka pang tuiji phanta thek dun de derlo latum phanta pipon nang po pipon lo pulu tangte kapre kabar sai chuklem idun thek po asomar ke chana tumta chuklem dun thek si reng dun bom lo lasi labangso asuri ke pipon asonte la somar ke chana tum hanta pipon asonte ison bak abar sai bang ipu chuklem long po chudam ilong po staminon bang ke pipon pe po ningduk me alam lo ton marli tu pithek the pulo tangte aprang penta piji palam ta pu thu thedet asonte mithu senji non bang ke piji pu permission non last moment non last
ki long jia por hut bang ke long bang velang he ki long ba thek donong lelang sitami isia self help group long ke bang kep anduk bang kep along nani inut bang hini long don de det pulu tang te ko an aning ki duk ji bang kep along bang pho long don de det pulu tang te ko an aning ki duk ji lasi pitek te pulu tang te ka duk be han te pipe det nang je polo la pen pitek pulu tang te ka duk be han te pipo nang ji polo e asomar ke chan dom han pipe e la son dom han pipe e la son dom han pipe buta pupon pi det ason te mi par pik je polo athe asomar ke chan atum ta choklem thek upisi choklem thek the det po asomar ke chan che tum se tami sivet lo ke choklem ji ki sivet lo ke reng je phan ke choklem pola se asomar inuwata bahini ve tum stala bang so tangka pen long hong nam i po khiti long palut po pusta asomar ke ong tum ta long hong ta nam theglo long hong ta pangreng pon theglo khiti ta klem lo la pen khiti long ta palut pon theglo isivet lo la se ningduk pik anon la sapor hola puson puke sita milong kilong lang velang kaduka beta nangli tum ta la puson amen alis klang dono maton marli tum komen long nang pidun ikha nangli tum marong nangli tum asal her group long tala puson asomar onga jok amen klang dun de la puson ta doma la penon amen kang than thulok loku government atum kapang dak thu aprang abang amen ke klang atum phan an tanon bang ke amen kang than thulopu komani ke hem plang o apot komani ke job do ko apot pu komani ka somar chan ong pola puson kang than pon lok lo pulas nangli tum ta chelang dun tha nangli tum amen nangli dun ma nangli dun de ma amen nangli chota chok chelang mo final verification ta nang hang thulang pula senon matke ilitum karbiang long loke hang helang bon stame ilitum hala puson non bangke government to ka pangdak pon thu asomar ke ong tum hanta than pon thu bom lo pula se nalitum komen long nang pidun ikha ko mama sel her group samen ki klang dun ma ko atum si ki klang dun de ma la penang litum la bangso government atum ka pangdak pon ateng penang li ning insam dun ma mateng sam dun de ma nili ning insam dun de asomar ke ong atum hanta pipo nang ji apolo pache homa nang ji palo kaduka be phanta isivet nang ji polo la se nangli tum jong si long dun de mate ning sam se pustame komen long nang tong dun tha nang pen nang than dun ik tha las la pen nili channel long jong se nang li tu aki milang plo tang te subscribe ik tha la pen la bang so lang mer ken kilang ning sam plo tang te like pi ik tha comment pi ik tha la pen nang li tum share ik tha la bang so lang mer jan kapre tum ta palang pon long lo nang la stipi ne la mer jan ke nili la dak sirip ik check po putho da la mer jan la che tong thulo nang ka do ko beta do mi thak me